Okay, a guy, dive siúr atá géisteach inniu nachhfuil ar an eolas. An féidir at intin dom cad é baile cléile Ghaeilge agus Ghaeilge trí seasca cúig? Yeah, so it's not an rud atá gceist le Ghaeilge trí sé cúig ná gur clár nuaíocht tanga de chuid an ceithre údras áitiúil im lá Cliath. So cad is nuaíocht tanga. So go bunasach is kind of rud a bhreaníonn conas gur féidir linn beidir na serviceí atá ag ar cuairlaí áitiúil rudí cosú le beidir an ifig fionntar áitiúil nó an leabharlann áitiúil nó an sportlan nó an unad pobal. Conas gur féidir na rudí sin a chur in oiriúnt de pobal atá níos gá hangi. As is tóg a tradiisiúnta bhí an den díoscúrsa sin a díriú cóthaíocht agus carcail córa agus rudí den tuairt sin, agus dócha bhí muidne brenn ar cadíd na rudí cruthach gur féidir denmh a churann le líon na deisina úsáide atá ag daoine. Cos mar a vector doing tá an bátá ag an pobal le na Ghaeilge tá sin a dul a bhéid go tapí, lína nína gur féidir ó Ghaeilge leabhart tá sin a dul a bhéid go tapí, ach níl an fás céine tar éis teacht ar líon na deisina úsáide. So sin atá muidnig irí denmh conas gur féidir líon na serviceí atá ag de córa áitiúil im lá Cliath úsáid chun chuir le líon na deisina leabhartha Ghaeilge atá ag daoine, agus chun an cathair agus an conta a heimhrú ag bant is tóca leas as an fisreacht agus an passion atá ag daoine don Ghaeilge le go cruthaíonn muid todhchaí tá gá hangach. Okay, son lerin with níos mó faoi Ghaeilge trí seasca cúig. An féidir at intin dom cad é an bhaint atá a gut le baile cléile Ghaeilge, agus an féidir at níos mó álas a thuairt faoi baile cléile Ghaeilge? Yeah, so ní héagháil bantíireach agam féin le baile cléile Ghaeilge. Tá baile cléile Ghaeilge mar clár atá comhaoine héidir an córa Chabrach im lá Cliath agus Ryan na Gaeltachta, agus bíonn siad san na díriú Ryan Fáthir ar conas gur féidir achnamíocht na Ghaeilge a ás. So tá líon na miondíaltóirí fud fad an conte atá band lasas an Ghaeilge le na gnó a ás agus a ládrú, tá sin a dul a bhéid agus is tóca gur buíochas le baile cléile Ghaeilge tá lán den obair sin ar siúil. So bí muid ag obair kind of ag gópáirtíocht le baile cléile Ghaeilge ar roinnt bhat tugraí ach ní héag meach nasc díreach agam lo. Okay, agus just Castewan fi baile cléile Ghaeilge cé mar dúirt tú nach bhfuil baint déarc a go lo. An bhfuil baile cléile Ghaeilge an banan siad leis na ceithre cóirlaí a baile déan ó just an cóirla Chabrach? Well, the nóméid is an cóirla Chabrach, but baile feicáil cad a tharlaíonn sa spás sin amach anseo. Okay, agus an tusa an tain fustí a Ghaeilge trí seasca cúig nó an bhfuil fuair an fusta chun obair leat? Well, tá cúpla post actually oscailte láthair na huaire go déiteach le daoine choristeach ar chun teacht ag obair le Ghaeilge trí sé cúig, so cai siad iiritas álasteach roimh an séú lás fihead de mí Márta, so tá réimse post na ann, but ar fád kind of réimse an nuaíocht tanga, so beidir daoine a bhfuil kind of an sim acu I todhchaí na Ghaeilge, but a bhfuil kind of sim acu kind of teachsús le múnlaí cruthach agus nuálach leis an todhchaí gá hangach sin a bhaint amach a bheith ólas faoin na postna sin ar siomhaidir líon cóirla Chabrach blá Cliath ar an leathanach garmachacha an sin. Tá sé go mbeidh agus simú ceapan go n-oibríonn tú in Ghaeilge trí seasca cúig leis na cóirlaí chun é ar fád an baile cléile, agus cé sois tionscail atá ar bun agaibh in Ghaeilge trí seasca cúig a gcaithi? Yeah, so bíon gachsáis rud. So is dócha bí muidne brenn ar rud ar gléimid kind of tionachar dúbáilta air. So chunas gur féidir linn chuir le tionachar ar serviceí poiblí ach chunas gur féidir linn an Ghaeilge ládra ag an am céine. So, cúpla samplaí iontocht de tugraí atá idir lábh láthair na huaire. So, tuigim muid gúil an uignas a dul a bhéid,
inar suki salata Munna ag an am céine tá lína níne atá géirí Ghaeilge labhairt tá sin a dul a bhéad freisin. So ceann na inaltóirí atá cuairla carach blá Cliath bharrtaigh sé an dárad sin a nasca le chéile tríd rud ar banam na binsi córa. So an kind of smuoine a bhí aige was an féidir kind of cóiríocht de chur binsi paibli a spragan daoine le tusnú a labhairt le chéile trí Ghaeilge. So beidir 8 cín acu siúd fud fad an conta inis agus bheith mud a súil go mbeadh kind of idir 5 agus 3 cín ribh Darren a bliana. So sin kind of sampla bháin, but a rís is an rud, like it's rud iontoch sin den Ghaeilge, but it's rud iontoch sin I ggur kind of cothú pobl agus gunmid kind of a ceangal daoine le chéile. Sampla eile de kind of tugra ar Irish Harcín leis le déine ná rud ar banam fáilte fitte futa. So dar nói tá lín den in Immercaigh atá teach le héireann, tá sin tar éis a bheith ard le tamil de bblion. Tá ceann an rudí tá simúil is a lán den na pobl nua atá sin tá is daoine iltangach iad le an simachu is sa Ghaeilge agus tá lánach go tar éis dul agus Thuair faoin Ghaeilge eolalam. So an rud a bhí gceist le fáilte fitte futa ná féile a bhí gobar le in Immercaigh nó daoine ó na pobl nua a bhí tar éis Ghaeilge eolalam agus ag aigrú kind of óchadaí agus imachtaí fudfad na carach ina raibh na daoine sin na Thuair cuire de na pobl nua agus de pobl tradiisiúnta na carach teachtar an eistar tanga lo. So bhín gach sais rud, and then tá rudaí ar nós tá snáb le sprí sin clár atá going in a landos na Sportland I Catharach lia in a bhfuil bhí lína nína a bhí a géirí rangan a snábha dhéanamh trí Ghaeilge a dul a bhéad. So obviously it's dúchlan atá ann, tá céitan an ard de páistí is scoile le an Ghaeilge ach níl an iirt sin deisneach go an tanga úsáid les muid a getí na scoile les muid a am scoile. As ceann den a rudí bhí a teach ar eis ó páistí ná bhfuil like bhí man ann Tíreolalas a eolalam trí Ghaeilge, bhí man ann Márta eolalam trí Ghaeilge, chuna héamh na fidlam snáb a eolalam trí Ghaeilge. So an rud a rinnemer is dagriamar tom cuasa dar buil farna ina raibh deis acu ar feadh caiiciis na skillan atanga a testíon wehu le rangan a snáb a bhúna a eolalam. So in unad dullas Jacks a Sportland ar feadh caiiciis cúig siad ar an clár tréála seo agus níor bhún sé dómh chuna Ghaeilge mar a bhúnach Ghaeilge de daoine ar scoil. So níor eolalam siad chunas chuirsíos ar cad a bhí acu den breicfásta a dhéanamh nó le chuirsíos a dhéanamh ar céfid siblíní atá acu dabhla iad ar chunas rang sa lábhachan tosaigh nó frontcráil a bhúna trí Ghaeilge ar feadh uair a cléig. So I gascuirt as an cuasa sin cúig go lán den na fosta sin amach na Sportland as tá éis túram is cúig an amse nurig níor bhéon rang an snáb atá trí Ghaeilge a níos tá túram is cúig cín déal gan aine seachtainna. So it's tá lán rudaí ó gachsáis rud ó kind of cuasaí a measca goí an fearan paibli, cuasaí sport, forbartach na míochta, tá list a fada a rudaí an really an rud a ecam widna is tá nírid sin éileamh agus tóir serviceí tanga bunna láthar na huaire agus tá muine díreach I géirí cinntiú go bhfuil muidne ag crothú kind of nu a band lasas an foiineh atá sa phobal agus an fisreacht agus an ochris I le na Ghaeilge agus is tócha go min a brenn ar chunas sinne úsáid le inal fáis a thógant I dro ar an taucií gáthangach a testíon an irid sin daoine fudfad na carach fudfad an conte as fudfad an down. Okay, sin go hintach agus bhí ócáid a gibh beidir le siad a sé mísa ó hin seán an dáman ach raibh a lámór beidir glóchasú a lámór na Ghaeilge ar féidir níos mó intin dó faoi sin? Well, tá rud a Harlíon ar a Harla le cúpla bliana nuas de banam lámór na Ghaeilge a bhí ar siúil Cearna Marigan na Ferme
beidir mí bealtainna sicata now. Sin tógra de chuid baile Cliath Ghaeilge, agus bíonn siad san le takeíocht ón Chomhairle Cathrach. Ach is kind of lá mór atá ann in inhéantar kind of céilúir na Halín Ghaeilge, bhí tuairme 6,000 duine láthair an mbliana agus bhí an lá ann. So ba sé simú le feiscint conas go forbríon rudaí kind of sa spás. Sin is rud a eicimid ghuiil a bhfad níos mó daoine anois i gcéirí go mbeidh ceoltóirí le Ghaeilge ar sáití gachsáis féile. So is kind of iontach an fás sin eiscint. Agus bhí tú ar chlár nationwide ar Daithí de Buitléir nach raibh a tháinig mé hiú ar bhí mé ar nationwide there le déine agus is iontach an clúdach sin áil agus is tócha bhí mar just ag insint an scéal céine tá mé insint ditse níis sin go bhfuil kind of blochlí ag éirí níos gá hangaí tá gachéin seachtain anois tá na mílte daoine dul isteach i siopaí agus tríd an bliain na mílte daoine isteach i leabharlanna agus sportlanna agus a pléile gnólachtaí gachsáis rud. Agus is tóca an rud atá a feiscint is tar éir a chéile agus tóga seo am agus struchtúr agus tóga sé cineirí pobal chun rudaí a chur bhun agus a bhrú ará. But tar éir a chéile tá an Ghaeilge bugad leis muid an seo maranga agus tá a feiscint is tóca fás na Ghaeilge mar tá pobal im lech lí agus nach iontach sin. Agus ceapan sé tá an méadú ar an líon daoine leiríonn Ghaeilge mBaile Cliath ceapan sé de bharr ach a háirithe dlúiseach na Gaelscoilna an 18 túla sin? Well, is cinnte go bhfuil cuid lárnach ag sin ann, tá fás stocha like daoine maithis mórí féin like nuair bhí siad san na tosnúach sa bhunscoil bhí beidir 1,000 nó 2,000 duine in Gaelscoilna leis muid an ar scoilna lá Ghaeilge leis muid an Gaeltacht ar Uile na Héireann. Nuair thosaigh mis ar scoil bhín figur sin beidir ag 5,000 nuair a thosnaíonn má páistí héin ar scoil go luath bais an figur sin ag tuairme 60,000. So dar nói tá na daoine sin a teachtamachchas an córas a dachas tá Ghaeilge acu tá fánarí úsáid ina lán cásnaí agus is rilí an rud tá muidnig denmhs chunas gur féad linn service na chóirlaí úsáid le go bhfuil na deisna acu úsáid ba freisin chunas gur féad linn tacu le na cineirí ina másc le gur féidir ló dul amach agus bíoh sé gnólachtaí na grúpaí pobal nó cluban na sport chunas gur féidir ló na rudaí sin a chur bon a hacaíonn leis an afheochantanga freisin. Sin go héintach. Tá seachtain na Ghaeilge fit sé tréis tosú le déine an bhfuil sibh an Ghaeilge 365 ar ag obair ar aon tionscnamh sa bhreis an bhí seo le linn theachtain na Ghaeilge? So tá rud amháin is dócha is bhí sé mar seachtain na Ghaeilge doing gach seachtain agus is iontach kind of an féile seachtain na Ghaeilge agus médaíonn sé kind of fasoch de let na Ghaeilge ach is tóca lán den obair a dhéanam muidne bíonn sé díreú ar stuff chunas gur féidir linn chur le líon na rudaí atá tarlú gach seachtain. Bach é sin ráta tá óchad mór tá ag obair ar I láthair na huaire ggópáirtíocht le chunar na Ghaeilge agus rainn na Gaeltachte de bhainm fís 26. So is mór chógáil a bheits ann an seachtain thugann san ionad chógála blá Cliath ag brenn ar kind of an tauci gá hangach atá os ar góir. So by breis 5,000 duine láthair a lán acu kind of daltaí manscoile ag fáil blase duna cinál garmachacha agus na deisna bheits ar fáildómh. Leis an kind of rud seo faoin fiche fan géad de daoine teachtas sa stá choras rih fiche trocha bheith inúil sa Ghaeilge. Agus beidir gur luí tú é seo hena an sin beidir ag brathú ar an taucaí gaithí na blianta tá amachrán ón éon sprochan áirithe nó nua a gcuibh le Ghaeilge 365? Well, it's ook an rud is mú tá muidnig irí denmh is tá muidne a brenn ar lín na deisna leabhartha Ghaeilge tá muid a crothú. So mar hampla má héan fiche duine amach ag tréáil kisfeile le club lán le club kisfeile lán Ghaeilge má tá fiche duine sa seachtain ag seisiún tréáil amháin is an sin agus fiche deis leabhartha agus má héan siad go dtí seisiún tréáile
uair sa seachtain gach seachtain den bhliain bheith muinará gur sin fiche méad fá chuige dó bheith tuamas míle deis leabhar Ghaeilge sin. So an rud is an muidnig géirí denmh is céad chuige míle deis leabhar Ghaeilge a crothú. So sin dá riar an mór sprach atá going. It's conas gur féidir linn chuir go mór le lín na deis na leabhar Ghaeilge atá á crothú going.